Makkedai Nabitta, "Ma anfaqta rajulun li zaujatihi wa li ahlihi wa huwa sadaqatun." Tapi idi lakaiye, iya ko to makkareso majjama, wassele karesota, isorongeng iwerengngi beneta. Makkeda Nabitta, de'gaga nabberang orane lokka ri benena, kecuali engka napakkeappalangi Puang Allah Ta'ala, pada angke'na narekko engka massidekka. Yahya, engka kissenni tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka sahabat magala mabbere jama. Tapi tempona pura mabbere jama, silalona mabbere selleng nakka focinna madde. Tempona nakka focinna, makkutana Nabitta laleng ati makkedae, magi de nonro massikkiri, newaka majjama. Waktu sholat yang kedua dilakukan lagi hal yang sama. Genne'mi wekka tellu, purana mabbere selleng Nabitta, Nabitta makka focinna, nappa lokkami majjama iyaro lapong oroane. Begitu terkejutnya Rasulullah, yasengngi masela sahabat e depperi ri Nabitta, maselappi Nabitta tempona majjama. Magi? Nasaba jarinna iyaro sahabat e hancuru. Masolang maccennang. Makkeda Nabitta, "E sahabatku, magi namasolang jarimmu, magi naccennang?" Makkedai sahabat Nabitta, "E surona Puang Allah Ta'ala, jamakku kasi iya mallanroka, ele lakessoro wettengnga benni, subu wallanro, iyapa upaja mallanro, narekko wettu istirahat, wettu sempajang." Makkeda Nabitta, "Magi mupassangi alemu makkareso majjama?" Makkeda ero lapong oroane, "E surona Puang Allah Ta'ala, engka beneku, engka wija-wijakku. Iyako de makkareso majjama, pikko carana melo massikola anakku? Iyako massikola anakku, parellu parongkosang." Iya, purana narampe iyaro lapong oroane, iyaro Nabitta matteru nakkatenni jarinna lapong oroane, nampa makkeda Nabitta, "E sahabatku, iya lebba'na jarimue, de'na gessai apinna naraka, nasaba iwerekko awatangeng adising-disingeng, mupake makkareso majjama." Makanya anriki yaya, musti ndi mupassede alemu makkareso majjama. Makkeda tomatoae, iyako dua mi jaritta to menre mabbene ku carowali, iyako purani iyaro paggennani eppa jarie. Iyako dua mi ajeta, iyako purani mannikka paggenna eppa ajede. Bettuanna makkareso. Yang kedua sekaligus yang terakhir, Dinda. Makkeda Prof. Quraish Shihab, yang menikah itu yang tadi di samping makhluk hidup, yang kedua syarat yang kedua adalah harus sama-sama manusia. Tomari memang. Ya. Ya, cantik semata. Cantik gak ya? Cantik, cewek itu beda lagi ya. Ceweknya. Saya mau mengatakan begini ya, istri ini adalah manusia dan memang harus manusia. Iya, makkotoro anriki yaya, ini bukan malaikat, ini adalah manusia. Dan ingat, Dinda, suami istri itu adalah manusia dan manusia itu harus dimanusiakan. Manusia itu punya penglihatan, manusia itu punya pendengaran, manusia itu punya penciuman, manusia itu punya perasaan. Makana makkeda bicaranna anre gurutta, sideceng-decenna idi to makkalabingengnge, musti engkaki sipakatau. Aga riasengnge sipakatau? Pintar-pintar menghargai, jaga pasangan suami istri. Jangan hanya karena persoalan sepele, mampa agaga cedde, sembarang si ipadangi bene. Bene makkuto, nitana matekko lakkainna, matengnga maddi bola, iyana melo napadangi lakkainna, iyana napadangi. Nauzubillahi min zalik.